Siempre es un gusto poder hablar con el principal referente del sector porcino en la República Argentina, el ingeniero Juan Luis Uccelli, un columnista que desde hace aproximadamente 5 años colabora permanentemente con nuestro programa. Hoy nos trae el panorama de lo que acontece en el sector porcino ya en este último mes del año, haciendo un balance de lo que ha sido la actividad en la República Argentina. Mira, es un balance, vamos a empezar por la parte positiva, un balance positivo. O sea, el resultado del negocio es favorable. Lo que pasa es que fue atípico, porque fue un primer semestre bastante bueno, yo diría uno de los mejores semestres de los últimos 20 años. E irónicamente fue un segundo semestre bastante complicado, te diría que el peor de los últimos 20 años. O sea, es un año muy atípico que no se puede comparar con ninguno de los años anteriores. Se sufrió mucho en la segunda parte del año el tema de las importaciones, que se siguen sufriendo ahora porque seguimos importando cantidades importantes. Vamos a llegar, como ya te había adelantado a unos meses atrás, a un récord en el siglo XXI de cantidad importada. El anterior era 52.000 toneladas y ahora ya estamos en 50.000 toneladas hasta noviembre y nos falta un mes más, que va a ser 4.500, 5.000 toneladas y vamos a llegar a las 55.000 toneladas, va a ser una cantidad muy importante, y eso frenó un poco todo el sistema del cerdo. Y en un momento donde el vacuno se escapó, el vacuno subió a la moto y aceleró y, qué sé yo, el corre camino, sí. Usain Bolt, y nos dejó a nosotros caminando. No digo nosotros porque está el sector porcino y el sector aviar se quedó atrás y no avanzó como avanzó el vacuno. Esto tiene que ver con la retracción que hay justamente en la economía, que no se puede aprovechar esa oportunidad que tiene justamente el precio de la carne de cerdo para tener un consumo aún mayor, ¿no? Sí, la carne de cerdo está muy, muy accesible, pero es la forma de venderse. Yo hace poco puse un comprobante, bueno, la gente rica puede comer carne de vaca y la gente pobre come carne de cerdo y carne de pollo. En realidad está mal, porque la gente rica puede comer carne de pollo, carne de cerdo o carne de vaca. Y la gente pobre a lo único que puede alcanzar es la carne de pollo o la carne de cerdo. O sea, esa es la realidad. Y es una situación complicada porque los bolsillos están muy, muy flacos. Y hoy estamos con una diferencia de casi el 40% del valor del novillo, el animal en pie, esta semana. Y es muchísimo. O sea, nunca llegó a estar tan separado. Y en góndola, como mínimo, estamos un 50% más barato. De ahí un poquito más, porque la carne de vacuna sigue galopando. Y creo que el año que viene va a seguir con ese contexto, porque se van a abrir, o sea, va a haber, algunos calculan un 30% más de exportaciones de carne de vacuna. Es un 30% menos que vamos a consumir acá. Y eso va a bajar el consumo per cápita en Argentina. Y ahí va a haber posibilidades para la carne de cerdo, la carne de pollo, que sigan aumentando. Porque son carnes baratas, esa va a ser la verdad. Y en este contexto, ¿cuál ha sido el margen para el productor? El margen acotado va a estar un poquito por arriba del 12%, 11, 12%, que no es malo. Lo que pasa es que de eso después hay que pagar impuestos, hay que algunos imprevistos que tengan las granjas que no están contemplados, y entonces se empieza a achicar todo eso. Cuando pues sí, bueno, el margen bruto es tanto, sí, pero después cuando empezamos a sacar un montón de cosas, eso se achica. Y es un año, desde el punto de vista de salida de productores, tranquilo, porque salieron muy pocos productores en comparación con otros años. O sea, se perdió menos, que ya también estamos con un número muy chico, con 1.700 productores en todo el país, es un número demasiado chico. Y sí seguimos creciendo con los 80, 82 productores que tienen hoy el 55% de la producción.